All India Karbi Student Union amephu Enos Timung asarbura bangso pirthe pen avetanglo. All India Karbi Student Union amephu Enos Timung asarbura karlitang Honari Timung labangso pirthe pen che-otanglo. Thangthang niphai 10 arni alangli an chodet pen kesang damji pu kedam ahutsi pressure akeso kechipur ajok krephitlo. Tongsekot pen Golaghat Civil Hospital along ponlo, bonta ladak un-elo pu ajok puthot Bokajan Arogya Multi Speciality Hospital along an ponthelo. Pusitame alangli keso thu ajok Thangthang niphai 11 arni adap porphai 1 ra minute 20 apor achethe avedetlo. Karlitang Honari Timung 1947 aningkan Phre achiklo niphai 27 arnisi amahang theklo. Pining 2024 aningkan an alangli arta ningkan 77 kepleng ahut alangli chor Mana Ingtipi lapen asomar asomar amunpimar anparta chiphu chiro donrap do-an aphan che-o tekangsi heloving adim sangtet cho-en damjuilo. Chokihola pen Amirson Terang nangkepali abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.